Procedemos a destapar lo que es la culata y nos damos cuenta de que está totalmente quemado el aceite. Un aceite se ve que no es de buena calidad para el buen funcionamiento de esta moto. Bueno muchachos, esa XR nos acaba de llegar, así como la acabo de ver el video, tiene un sonido extraño, un ruido que es producido por la cabeza de fuerza. En este caso el cliente nos dice que venía rodando, que venía andando y al recorrer 22 kilómetros la moto le empezó con ese ruido. Revisamos el nivel de aceite, está bien, revisamos la lubricación de la parte de arriba, está bien, ahí como lo ven en el video sube la lubricación arriba. Lo que sí noto es que la cabeza de fuerza está bastante manchada, lo cual podemos derivar que puede ser que el líquido de lubricación que le están echando el aceite no sea original. Entonces hay que mirar también eso. Ya vamos a proceder a desarmarle la cabeza de fuerza a ver qué encontramos. Ya aquí está la moto desarmada. Procedo a mostrarle, mire. Aquí está lo que es el pistón. Aquí está lo que es el cilindro. Nos damos cuenta, mira cómo está el cilindro todo rayado. Por eso es el ruido del motor. Entonces, ¿qué pasa? Que queda con bastante hueco entre el cilindro y el pistón. Entonces, ¿qué pasa? Que por ahí le pasa el aceite y empieza la moto a humear. Ya les voy a mostrar el hueco entre el cilindro y el pistón. Miren muchachos, aquí está el pistón. Miren el hueco que tiene. Si lo logran anotar. Entonces, este es el sonido que muestra el vehículo. Aquí vemos el desgaste. Este es el golpe de que muestra. Entonces, por otro lado, aquí miramos las guías de válvula. Estas son las guías. Esta acá, aquí las miramos. Aquí tenemos la válvula que se le sacó, la válvula de escape, la válvula de admisión. Entonces, aquí probamos la guía de escape, miramos que tiene huevo. Arranca a sacarla y miramos. No da ninguna compresión. Lo mismo la de la admisión. Entonces hay que mirar estos factores. ¿Por qué? Porque estas motos sufren mucho por las guías, se rompen las guías. Entonces, como tienen mucho juego, rompe los sellos de válvula y empieza a consumirse el aceite. Una vez consumido el aceite, no alcanza a llegar al kilometraje que requiere el aceite. Ya que cada aceite tiene un kilometraje, ya sea 1500, 5000 o dependiendo del aceite que utilice. Si se consume el aceite pasa este problema. Generalmente las XR son amantes a esto, ya que son motocicletas que se recalientan bastante. Son motocicletas refrigeradas por aire, necesitan una velocidad buena, una velocidad promedio entre 60 y 70 para que sea una buena refrigeración. Eso es lo que pasa aquí con estas motos. Mira, si alcanzan a ver la luz que tiene el pistón entre el pistón y el cilindro. Por eso es que cabecea. Si lo alcanzan a notar, por eso es que cabecea el pistón, por eso es que se siente ese sonido extraño. La recomendación que yo le doy con estas motocicletas XR que hay que estar muy pendiente del aceite, porque son motocicletas bastante delicadas. Son motocicletas que molestan mucho por cilindro. Son motocicletas que vienen a consumirse un 20% del aceite por lo normal. Entonces hay que revisarla.
Cuando vayan a echarle aceite a su moto, siempre tengan en cuenta comprarlos en un punto autorizado, en un punto que sepa que la gente es un aceite que sea original, que no, que por X o Y motivo no vaya a tapar los conductos de la lubricación. Entonces hay que estar muy pendiente de eso, muchachos. En este caso ya toca montarle lo que es el cilindro nuevo, las válvulas, guías de válvulas, su respectivo sello y empaquetadura. Hacerle limpieza al centrífugo, hay que soltar esta tapita de aquí, cambiarle la bomba de lubricación y hacerle su respectiva limpieza a los conductos de lubricación. ¿Para qué? Para que no vayamos a tener problemas al andar la moto una vez que está armada, para que la moto suba su lubricación perfecta, hacerle limpieza al motor y echarle su buen aceite, su aceitico original. Yo recomiendo para esta moto el aceite Honda, su respectivo aceite Honda, que es el W30, es un aceitico muy bueno, semisintético. Ese es el aceite que yo recomiendo para esta motico. No, porque no, es el aceite que yo recomiendo para esta moto.